Hyundai Sonata soли барориш 2012. Мани навди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани иҷозати махсусаш. То моҳӣ меебуда. Мани намуд аз қафои мошин. Қафошо боз 4 паҳронникои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, сентр замок, 2 ойначаи пеш электроника, коробкаш автомат, 2 сиденияи пеш обогрев сидений, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, калиташ стоп-старт, мультирол, рӯлош лифт. Пробегаш 121,000 километр пробег мана. Сиденияш кожни мебошад дӯстон. Мен ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед. Бомош панорама. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Расход чанта? 100 километр 10 литр. Расходаш 10 литр бензин кеди 100 километр мегардад дӯстон. Мен ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 115,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 909 86 94. Mercedes-Benz B-класс соли барориш 2009. Манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Манин ҳолати балонош. Ҳава гузарӣ мекун. Хуб шудааст ко. Манин намуд аз қафои мошин. Ин багажош шторкавошам дар ҳолати хуб. Яхта балони запаскаш аст мана. ҳозир ҳамин дохили салонашам барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, сентр замок, яъни ойначаи пеш электроника, коробкаш автомат. Инҷа CD плеер дорад, мультирол, рӯлош лифт. Пробег 203,000 километр пробег. Ҳай ҳозир. Мен ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин. Мен бомаш панорама. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Расход чанта? Расходаш 10 ва 100 мегардад. Мен ҳолати мотори мошин. Дар ҳолати хуби техникӣ. Нархи мошин 88,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 618 14 41. Hyundai Avante соли барориш 2007. Мошин вагонни. Манин намуди бернаи мошин. Мен ҳолати балонош намуд аз қафои мошин. Қафошо боз мерехи 4 паҳронникои қафо. ҳамчунон гусасиян сигнализасияам дорад. Гусасиян дохили салон дӯстон 4 электропакет, сентр замок, 2 ойначаи пеш электроника, коробкаш автомат, титрон. Боз ба инҷа монитор дорад, CD плеер, магнитофон, 2 сиденияи пеш обогрев сидений, климат контрол, мультирол, рӯлош лифт. Пробег 76,000 километр пробег. Мен ҳолати салони мошин пробегош оригинал дӯстон. Мен калиташ шуда. Берун заведид бештаҳсана. Мен ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Расход чанта? 103. Расходаш 6 литр ва 100 километр мегардад дӯстон. Мен ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 751 89 90. Honda CR-V соли барориш 2007.
Европейка в дастесон. Менин намуди бернеи мошин. Холти балонош. Так гузарим акочан. Менин намуд аз қафои мошин. Қафоша боз 4 паҳронникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон داخلی سالن 4 الکتروپاکت سینتر زماد коробкаш автомат 2 сиденияи пеш обогрев сидений дорад اینجا CD پلیر دارد مانیتور دارد مولتی رول رولش لیفت پرابیگش 320,000 کیلومتر پرابیگ سیدنیاش کاجنی هم سیدنیاش هم لیفت این حالت سالن قفای ماشین بسیار در حالت خوب باز لوکم دارد حجتاش تا که؟ حجتاش نو رسمش کشید حجت نداشته است نو رسمش کشیده بوده موتور 2.4 سوزشوارش بنزین نامعلومه رسم اصلا میگرن 10 تا سخت رسم خودش 10 تا سخت گوساسی هم این حالت موتور ماشین нархи мошин 125,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 55 32 55 52. Toyota Avensis соли барориш 2007. ин караванаш десон. ин ҳуҷҷатош то моҳи июн будааст. ин намуд аз қафои мошин قفاش به باز 4 پهلوانیک داشته است داخل سالن 4 الکتروپاکت سنتر زماد коробкаш مکانیک و اینجا CD پلیر دارد مولتی رول رولش لیفت پرابیگ خیلی نامعلوم ازی کلیتش نیست است پرابیگش هم نامعلوم این حالت سالن ماشین اکو پرابیگش چنده؟ پرابیگ 150,000 کیلومتر پرابیگ بوده این حالت سالن قفای ماشین شتارکای قفاش موتور 1.8 سوزشوارش گاز بنزین رسادش 10 تا گاز کدی 100 کیلومتر میگشته است این حالت موتور ماشین нархи мошин 72,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 876 04 04.